ciqoma na vosa ni Kalou, ka o Joni 1:4, e tiko vua na bula, ia na rarama ni tamata na bula. Kena bogi na bogi ni siga edaidai. Ko ni vakacalakataka na wekaqu. Sega tale ni na qai lesu tale mai. Se kena gauna ga qo. Sega tale ni na qai lesu. Nomu bogi mo biuta kina dua na vakatulewa. Na bogi edaidai. Sa na sureta sara tiko na tamata ni Kalou. Ni o gole mai na tikina o Levuka, se na vanua vaqali vakabau, se na tikina o Lovoni, kua ni vakacalakataka na wekaqu. Nomu bogi na bogi nikua. Lesu rawa vei Jisu ni se tiko vei iko na icegu ni bula. Keimami vakavinavinakataki kemuni Turaga ena bogi edaidai. Ni rawa ni oni vakatara me dua na nomuni tuvatuva me rawa ni keimami mai rogoca kina na domomuni. Keimami tiko ena dua na vuravura oni sa tukuna oti na Kalou ni keimami na dau sotava kina na dredre. Ni a kaya mai vuravura dou na sotava na dredre, ia dou vakacegu, au sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Vakalougatataka na bogi edaidai na nomuni vosa keimami na rogoca. Ni toso ena loma ni vanua oqo ka Ovalau, vei ira na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, me bogi talei duadua na bogi edaidai, ni ra sa na mai raica na rarama ni nomuni veisereki na Kalou. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Dou tiko ga na worship team. Taumada na noda vakavinavinaka vakalevu sara vua na Kalou. Ni da rawa ni mai sota vakalevulevu ena loma ni koro turaga makawa oqo, na loma ni yanuyanu oqo Ovalau, koro vinaka o Levuka, na kena loma ni rara na Nasau Park. Au sa veikidavaki tiko ena bogi nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Yaca ni bula, yaca ni veisereki, yaca e tekiduru kina na duru kece ga, a vakatusa na yame kece ga ni Turaga duadua o Jisu Karisito. Veikidavaki tiko vei kemuni na vakarorogo mai ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura, dou na vakarorogo tiko mai Toga, mai Niusiladi, Ositerelia, mai Merika, mai Igiladi, na Tokalau e Loma. Au raica tiko ni so e vakarorogo sara tiko mai Idia. Au sa kidavaki kemuni ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Dua na sere ratou lagata tiko na worship team, ratou na vakarau lagata tale vei keda oqo. Na gauna e siro mai kina o Jisu mai na ulunivanua ni veiolive me lako sobu mai Kecisemani. Ena veimama ni ulunivanua oqo, mai dabe toka o koya e qai raica na koro o Jerusalemi. Sa tekivu me tuturu na wai ni matana. Qai cavuta o koya e vica na itukutuku. Tukuna o koya, au dau vakatalai ira yani na noqu parofita. Dou qai dau vakamatei ira. Au sa tovolea vakavuqa meu vakasoqoni kemudou vata. Me vaka na toa yalewa sa vakasoqona vata na luvena ena ruku ni tabana. Dou sa dau qai bese ga. Qai tukuna o koya, isa, ke o kila wale ga na nomu gauna, ni ko sa sega ni kila na siga o na lakovi kina. Ni na yaco na gauna na talaraki kina na veivatu e veitaqataqai. Ni ra lako mai ka buku druadrua e yasamu me ra talaraki iko sobu ki ra. E dua na ka bibi na gauna. Baleta na gauna e toso vata kei na nona ituvatuva na Kalou. Dauvunau wase 3, 1 kei na 2, ni sa dui vagauna na ka kece ga. Ka sa dui vakasiga na ka sa caka ena ruku i lomalagi. Tiko na gauna mo na sucu kina, tiko tale ga na gauna mo na mate kina. Vei keda kece na vakarorogo tiko ena bogi edaidai, eda sa sucu oti mai. Sa vo ga oqo na ikarua ni kalawa meda mate. Sega ni dua ena vo, sega ni dua ena dro. Tagicaki Tevita toka o Solomoni ena iMatai ni Tui wase 2. Ni sa sega ni vinakata o Solomoni me mate na tamana. Qai vuki o Tevita qai kaya o koya, au sa lako ena dua na sala era na lako kece kina na kai vuravura. I am going the way of all the earth. Sega ni dua e vo, ni o tiko ena vuravura, qo na vuravura o na mate kina. Iperiu 13:14, sega na noda koro e ke meda na tiko vakadua kina. Da na vakasaqara tale e dua na koro e muri mai. Na tevoro ena via vakamatabuawataki iko ni balavu na ilakolako. Sega ni balavu, kaya o Jemesa, vaka wale ga na kabu e rairai ga mai vakalailai, seavu tale yani. Tukuna vaqo na tagi nei Jisu, ke o kila wale ga na nomu gauna, Jerusalemi. Baleta o na sega ni kila na siga o na lakovi kina. Rawa ni o kila iko na tiki ni siga ni nomu sucu. Rawa ni kila tale ga o vuniwai na siga o sucu kina. Sega ni dua e kila na siga o na lesu kina vua na Kalou. Lagata tale mada na sere qoka. Eratou lagata tiko na sere ni tagi nei Jisu. Dua na ka na noda dau tovolea meda kila na cava na iwali ni leqa. Na veigauna eda lai sotava kina na iwali ni leqa ka da sa kunea, e tekivu tale kea e dua na leqa. So na gauna eda dau bula voli ena vakatataro. Da gadreva me saumi na noda vakatataro. Ni da yaco yani na loma ni bai ni kena sa saumi na vakatataro, sa tekivu tale kea e dua na lomatarotaro. Sa via dusia tiko vei keda ni da tiko ena dua na vuravura cawiri, ka sa vakacawiritaki keda ga, sega ni solia rawa vei keda e dua na vakacegu. Levu na veika e tukuna na tamata, na veika eda bulia, na technology sa ra lako mai, me ra tukuna qo na iwali ni leqa, qo na isau ni vakatataro. Eda qai raica ni sa veiveisau tiko ga na ka era vakabulia, ni ra sega ni kunea rawa ga na iwali ni leqa. So na gauna eda dau nanuma ni sa totoka na noda tiko, qai da vakila ni sa tekivu tale mai me luluqa na veika eda sa yavutaki kina, ni sega dina ga ni ra iwali ni leqa. Mai na buli ni vuravura, gauna sa talaidredre kina o Atama, vanua e sa tekivu cadra cake mai kina na matanisiga ni bula. Tukuna vaqo na Kalou vua na gata, o na dolo e ketemu, o na kana mai na kuvu ni soso, au na vakaveimocaketaki iko vata kei na yalewa. Ia na kawa mai vua na yalewa ena butuka na ulumu. Ka vakatokai kina na kawa mai vua na yalewa baleta o Jisu e sega ni rau moce vata o Meri kei Josefa. E kunekunetaki koya ga na Yalo Tabu ena loma ni kato ni gone nei Meri, me vakatokai kina o koya na kawa mai vua na yalewa. Koya ga na yaca oya, na yaca e vakaduria tiko o lomalagi, ka wanonova tale tiko ga o lomalagi, ka vakarokorokotaka tale ga o lomalagi, ni o Jisu ga na isau ni taro, na iwali ni leqa, na wai ni mate, kei na veika kece eda gadreva ena vuravura e tiko vei Jisu. Dua tale mada ga na sere vei iratou na worship team. ika-12. Ni na sega tale ni dua na yaca. Soli mai lomalagi, ruku i lomalagi, na boto i vuravura, me rawata kina na tamata na bula. Baleta mai na veiyalayalati makawa era vakalou kina na kalokalo, vakalou kina na vula, ra vakalou kina na matanisiga, era vakalou kina na veika buli e tu ena dela ni vuravura, ka ra vakalou kina na veika e tu ena boto ni vuravura. E kaya tiko o Paula, sega tale ni dua na yaca. Rogoca, e sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi, era wili kina na kalokalo, vula kei na matanisiga, se na ruku i lomalagi, na vanua eda bula tiko kina oqo, se na boto i vuravura, me rawata kina na tamata na bula, na yaca i Jisu duadua ga. Kakua ni vakabalavutaka na nomu dredre. Kakua tale ga ni vakabalavutaka na nomu cumu aqara ka vakaciciva na veiwali ni leqa eso. Vakalekalekataka ga na bogi edaidai. Lako ga vei Jisu. Na gauna e raici Jisu kina o Joni, tukuna o koya, raica na Lami ni Kalou, koya na kauta tani na nodra ivalavala ca kece ga na kai vuravura. Tukuna vaqo na agilosi vei Meri, vakatoka me yacana o Jisu, ni sa i koya ga oqo ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Levu na veimataqali yaca, e dua ga na yaca e vakarokorokotaki mai lomalagi. E tukuna kina na Kalou me na solia vua e dua na yaca uasivia na veiyaca kece ga. Ena yaca i Jisu me tekiduru kina na duru kece ga, vakatusa na yame kece ga, ni Turaga duadua ga o Jisu. Every knee shall bow and every tongue confess that Jesus is Lord. The word Lord, the supreme authority, heaven and earth. Koya e tu vua na control. Me control-taka kece o koya na veika kece e tu ena vuravura. Koya rawa ni control-taka na cakacaka ni butobuto e vakasaga tiko na nomu bula. Se bera tiko ni vunau vei keda edaidai, au kila ni Kalou sa rui Kalou dina. Kalou vinaka. Na tevoro ena saga mo wawa. Talanoataka tiko nikua na gauna ni lotu. Au lako yani Tamavuiwai, raica dua na cauravou backslide. Au kaya vei koya, lesu vakatotolo vei Jisu. Talatala, au na qai saga meu lesu yani. Rua ga na macawa au lai veisiko ena valenibula levu i Suva. Au sa raica ni sa kele yani e dua na keria. Ra cicina na tamata mera lai raica na cava e tiko na loma ni keria. Au sa lako tale ga au meu lai raica na cava era ciciva na tamata. Au qai lako yani e yasa ni keria. Sa keve matemate mai na cauravou ga kau a vosa kina vua ni a kuneti koya na loma ni nodratou vale. Au sa domo sara ga ni Kalou vei koya. Baleta na Kalou na yacana o Jiova Sama. Sa lesuva oti mai na noda veimataka. Na program qoka kei na nomu tiko i ke na bogi edaidai, na Kalou sa lesuva oti mai na nomu veimataka. Sa kila tiko o koya na cava ena yaco. Sa takoso tiko kina o koya na yakavi edaidai me tukuna vei iko ni o koya e rawa ni vukei iko. Rawa ni valuta na nomu ivalu. Rawa ni colata na nomu icolacola. Rawa tale ga ni vakabulai iko mai na mate e vauci iko tiko. Kalou e tiko ena bogi edaidai. Dua tale mada na sere, worship team, ni bera niu qai vunau vei keda ena bogi ni siga nikua. Noda lesoni ena bogi edaidai e tiko ena vola i Luke, wase 2, na tikina e 30. se 29 kei na 30. Vata qo na kena rogo, kemuni na turaga, o ni qai laiva na nomuni tamata me lako ena vakacegu, me vaka na nomuni vosa, ni sa qai raica rawa na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Kaya tiko na kena iVola Tabu vavalagi, Lord, now you are letting your servant depart in peace, according to your word, for my eyes have seen your salvation. Au a curu ena mataivalu ena 1981. Au lako i Sinai ena 82, lesu mai ena 83. 83 tale ga au sa biubiu kina meu lako i Lepanoni. Au susu mai dua na vuvale dravudravua. Sega soti ni rau rawa ka na tamaqu kei na tinaqu. Qai keitou lewe levu. Na neitou bula, au sa kaya tiko na siga levu nikua, tevu ga na keitou laini ga, qai tevu na ibe, qai ni tutuvi na ibe. Sega ni kila na itutuvi na gauna keitou tubu cake mai kina. Dau cula tu ga na tinaqu e dua na taunamu. Na neitou taunamu e dau yakavi ga sa vakatalai au o tamaqu meu lai beti drau ni uto mai. Baleta me pecitaki kina na veiqara era cicila tu. Ke o na raica na neitou taunamu, e lailai nomu raica na isulu, e levu ga nomu raica na drau ni uto. Tou tiko ena dua na vale vakaviti, qai turu tu. Au dau talanoataka baleta meu rawa ni tukuna kina ni ka dina na qarava na Kalou. Ni sa dau taubi na uca, keitou sa dau veisugusugu toka ga ena dua na yasa ni vale ya, ni sa vakuru tu na uca ena loma ni neitou vale. Dau vakatadrai cake tu kina na beseni, na kuro, na vokete, na joke, me ra ciqoma na turu. O dau kaya tiko ni o lako e neitou vale na taubi ni uca, karua ga ni dua na matabani e tu ena loma ni vale oya. Na rorogo ni nodra sa turu tu na, du, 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 na veimataqali beseni, na kuro e tu i kea. Ia au marautaka ya na noqu matavuvale. Baleta na vanua ya e channel-taki au mai kina na Kalou ena dela ni vuravura oqo. Au qai vakavinavinakataka ni dua na ka e dau tukuna tiko ga na tinai keitou me keitou qarava na Kalou. Talanoataka o koya vei au niu a tauvimate bibi niu se ka lailai. Sa suka mai valenibula ni sa sega ni rawa, meu sa mai wawa mate tiko i vale. Tukuna na tinaqu, o sa davo toka, keitou sa vakaraica tiko na nomu icegu ni sa vakamalua sobu. Au qai biu tiko tu i kea, au qai cici valenilotu. Au qai lai masu vua na Kalou. Sa cici o koya, qai kaila mai na tukaqu, na tamai tamaqu. Lako tale i vei na yalewa lialia qo, sa volai ni mate na luvena. Qai lako tale i tuba. Tukuna o koya, qai lai masu luvequ. Au lesu mai, au sa raica ni sa lesu tale mai na nomu icegu. Na veitalanoa kece qo dau taura tu me noqu ivakaukauwa ni lako vata kei na Kalou. Na veigauna eso au via soro kina, qai dau voqa mai vei au na domo i tinaqu ni dodonu meu a mate, qai vakabulai au na nona lai masu i valenilotu. Sa curu na mataivalu, ratou le tolu sa ratou se vuli tiko mai vale. Dua e tiko i RKS, dua e tiko i Lelean, dua e vuli tiko i Saraswati College. Koya niu yaco ga mai na 83, se bera yaco mai e 14 ga na dola sa vo tiko noqu account, baleta au solia tu ga vei tinaqu na noqu bank, na noqu vola ni baqe. Me rawa ni withdraw tu baleta iratou na le tolu ya. Yaco mai ra se bera oti na nodratou vuli. Au sa mani kerea tale meu lako tale Lepanoni. Lako Lepanoni meu rawa ni lai qarava mai na nodratou vuli na le tolu qo. Au lako yani Lepanoni ena 83, donumaka tiko na invasion, koya na nona namuraki Lepanoni o Isireli. Se kaukauwa sara tu ga na ivalu, yacana Operation Peace for Galilee. Na ivalu se kaukauwa sara tu ga. Niu sa qarava tiko na Kalou, vei kemuni na cauravou, goneyalewa, au se solia na noqu bula vei Jisu niu se qai yabaki 15. Yabaki qo sa yabaki 50 kina noqu lako vata kei Jisu. Yabaki 18 sa tekivu veivakalotutaki tu. Niu lako yani na mataivalu niu sa lotu tiko, sa totolo sara noqu promotaki. Lai Laji Kovula, Kovula na yabaki ga ya, satini sara. Dua na satini gone duadua. Loma ni mataivalu, se bera ni vakawati, se qai yabaki 20 vakacaca tiko. Sa tekivu meu veiliutaki. Dua na mataka lailai, Siga Tabu. Lai raici iratou na gone, ratou yadra tiko dua na kovula gone ni Kadavu. Kei ratou le tolu na nona gone. Ratou yadra tiko na checkpoint, au lai kaya vei iratou, au se lako mada i lotu. Ke dua na ka dou qai qiri yani. Sa mani lako dua na, ko na gone ni Kadavu kovula qo qai solia mai vei au dua na 10 na dola. Na ilavo ni Amerika, qai kaya o koya, qai lai solia i valenilotu me noqu soli. Au kaya, Pita, sega ni dua na veisisivi soli e caka. Dua na ka lai solia mada ga yani. Sa mani lai solia na nona soli. Au dabe tiko ni bera na ivunau sa tarai au na yadra mai na neitou headquarter. Daru lai veitalanoa mada i tuba. Sa curu mai tuba, sa tukuna vei au, ratou na nomu gone ratou sa vesu kece sara tu ga qo. Sa soli ga vei iko e 15 ga na miniti mo lai sereki ratou kina. Ke sega, ratou sa na vakamatei taucoko. Au taroga na neitou, tiko na neitou platoon commander, na turaga ni valu, turaga ni Rotuma. Peniceli, ko sa rere na lako. Au sa vakasama tu niu se cauravou. Se sega niu vakawati. Keu mate qo ka sa sega na noqu kawa. Ka kece qo e cici mai noqu vakasama. Au qai nanumi iratou na cauravou. Ratou le va na yadra tiko, le ono na mai veivesu. Sa ratou yadua tu na dakai na nodratou qavokavoka. Vo tiko e rua, waraki au. Au sa lako, lomani neitou bure, au sa kauta mai dua na dakai levu tu kea na yacana na M72. Qo na rocket launcher. Au sa via kauta. Au kila ni ratou na raica na dakai qo, ratou sa na vakamatei na gone. Au sa qai biuta na dakai. Au sa kerea vua na Kalou me maroroi au. Noqu qai biubiu mai au sa lave tu na ligaqu me ratou raica ni sega ni dua na dakai au kauta tu yani. Lave ruarua tu na ligaqu i cake. Sa rau lako mai na le rua ya. Dua na dakai na noqu qavokavoka. Noqu qai rai yani vaqo ke dua na gone ni Vanua Levu, se qai matai sara ga ni nona tu a cauravou gone. Sa tavulaka mai na tagi. Au sa kaya vei koya, Soke, kua ni tagi. Na yalo kece, yalo tarai iko tiko qori, tarai kedatou kece sara tiko ga. Sa tu na dakai. Na gauna au vosa kina vei Soke, qai tavulaki na bati ni dakai noqu qavokavoka. Vosa vakavalagi, me rawa ni keitou kila na cava au tukuna tiko. Sa raici iratou na gone, sa kila na mate sa tu. Au qai lasutaki mosi na ketequ. Au qai vosa vakaviti. Wili ga vakatolu, vacuka koto e yasamu. Dua, rua, tolu, keitou qai yadua. Vacu ga, davo i ra. Keitou yadua na ituki. Keitou davo i ra. Io, au qai rai yani vaqoka. Au sa raica na checkpoint ni Isireli. Na machine gun sa varoti. Au sa kila koya sa ready tiko me veivuke. Keitou yadua ga na ituki vei iratou ya, keitou davo i ra, ko na dua e vo tiko ya, qai namuraka mai na machine gun ni Isireli. O ratou na lautuki ya, ratou qai lai sui ga me ratou yadra. Au kila sa veivuke sara ga na Kalou mai lomalagi. Keitou a bula. Ia na ka au via talanoataka qo. Na ivalu, na vakavakarau. Ni o via lako na ivalu, na ka bibi the preparation. Check-taki vinaka na dakai, function vinaka tiko. Baleta o lako tiko i valu. Ni sega ni o vakabete na kemu meca, koya na vakamatei iko. Ratou lako mai na lewe ono ya, ratou vakavakarau mai me ratou mai valu. Na ka qai yaco, koya na gone ni Kadavu, koya solia na 10 na dola. Koya lauvana, qai sega ni kacabote na dakai. Na gauna ratou sa tukuna kina vei au, o Pita lauvana, qai sega ni kacabote na dakai. Dakai cava? Qai ratou dusia, au taura na dakai au sereka. Na loma ni dakai ya, e tiko kina dua na ka vaka na ivako, na yacana na firing pin. Na gauna o press-taka kina na trigger ni sa cock-taki tu na dakai, qai vuka na trigger, qai mokuta na firing pin qo. Na firing pin ya qai vuka i liu, qai lai mokuta na boto ni gasau. Qai vakama na gunpowder, ko qai vukataka i liu. Na ka e dodonu me lai mate kina na tamata. Ia, e sega ni dua na sekodi. Au qai luvata, e yali tu na firing pin. Ia ratou vavarau mai vavinaka. Au kaya vei koya, Pita, kila na 10 na dola o solia ya, e pick-taka tani kina na Kalou na firing pin. Kakua ni o mate. A na ka au via talanoataka ni ka dina na qaravi Kalou. Na gauna keitou sa bula kina, sa keitou veimokomoko, keitou sa veitagicaki ni keitou sa bula. Au mai talanoa tiko qo baleta au kila ni ka dina na qaravi Kalou. Au kaya vei Pita, Pita sa vakatawa tiko qo ni dua na valenilotu mai Wailoku. Au kaya vei koya, Pita, sega dina ni vakawaletaka na Kalou na ka o cakava, na ka o solia. Keitou bula kece kina. So qai kaya vaqo, ke dua e vola na kemu ivola itukutuku vinaka, iko dua na koroi e soli vei iko na nomu lai veivakabulai mai. Au kaya, sega ni dua na betena vei au na koroi. Na ka ga bibi vei au, au sa lesu bula i Viti. Dua na ka dina na qaravi Kalou. Laga tale mada ga na sere ya, sega, sega, e sega ni dua tale na tautauvata kei na yaca oqo, na yaca i Jisu. Au sa bula sara ga mai na bati ni bulubulu. Ia au qai vakavinavinakataka na kena soli vei au na vakatulewa ya, meu solia na order me keitou yadua ga na ivacu vei iratou na tui kea. Au kaya, vacu ga, davo i ra. Davo ya, qai namuraka mai na sotia ni Isireli ya, koya na dua e duri tu. Au qai dau mai vakasamataka tiko se basika rawa mai vakacava vei au na order ya. Au kila ni sa raica tiko na Kalou meu bula, meu rawa ni mai vunau ena Sau Park na bogi ni siga edaidai. Ratou na gone au a sauma tiko na nodratou icurucuru ya. Dua qai mai yaco mai talatala ni qase ni lotu Wesele. Ka mai liutaka tale ga na veivakalotutaki ena dua na gauna na loma ni lotu Wesele. Talatala Samu Koroi. E talatala qase tiko mai Nadroga. Dua vei iratou qai lai manidia levu ni airport mai Nadi. Dua vei iratou qai lai accountant. E accountant tu na PWD. Sa mani kauti koya mai me mai cakacaka vata kei au na loma ni valenivolavola. Mai na gauna oqo, keitou sa vakila na bula e vakalougatataki. Au talanoataka tiko vei iko na vale turu tutuvi ena ibe, botani na taunamu ena drau ni uto. Na gauna tale ga oqo, au sa rawa ni talanoataka vei iko na cava na veivakalougatataki ni Kalou. Baleta ena sega tale ni dua na yaca me rawa ni laveta cake na nomu bula. Dua na ka kamikamica na Kalou. Oya na veigauna taucoko. Na gauna au sa lai vakamautaki Radini kina, au tukuna vei koya, ka ga o via cakava, cakava. Nomu isulusulu, nomu ikotikoti ena vanua o via lako kina. Au na sega ni tarova se u via vaqaqa. Dua ga na ka au kerea, ko ni a valata na noqu bula ni veiwekani vata kei na Kalou. That's my life. Ia au vakavinavinakataka ni keirau mai veitokonitaka vakaveiwatini na bula ni qaravi Kalou. Me rawa ni vakayagataka kina na noqu, ni rau bula na turaga. Vei kemuni na cauravou, goneyalewa, ke o via vaqara e dua na nomu mataka vinaka, tekivu vei Jisu. Kemuni na veimatavuvale, au a kaya tiko sa yabaki 40, yabaki sa oti. Ka 19 ni December, sa yabaki 40 kina na neirau matavuvale. Au se bera ni vidiki radini vakadua. Au se bera tale ga ni bau vosacataki koya vakadua. Se bera tale ga ni bau vosacataki au vakadua, sa kamikamica tiko ga na matavuvale. Baleta ni sega tale ni dua e tautauvata kei Jisu. Levu na counsellors ra ni counsel-taki iko baleta na nomu matavuvale me na vinaka, nomu veimataka cauravou, na goneyalewa. Au via vakaduria vei iko e dua na yaca e rauta na veitabagauna, na veitabatamata, na veidraki kece ga. Na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Koya na iwali ni leqa, na isau ni vakatataro. O na kemuni na cakacaka. Au sa biuta mai na mataivalu. Au sa mai yalo toso na ministry. Au sa mai lai vunau se ratou tiko na, ratou kerea mai na vale i Walesi. Keirau na lai vunau tiko na lotu Kaburaki. Matai ni noqu vunau sa levu era via vakarorogo mai. Ratou mai kerea tale na vale i Walesi. Ni vunau tale mada na macawa qo, sega, qo soso, se qai tekivu tiko na isoqosoqo lotu. Keitou na saumi iko. Vica na kequ isau. Keitou na saumi iko ena 150 na dola dua na aua. Na isau ya au sa yacova sara. Niu lako ga ena loma ni bai ni Kalou. Vakasamataka tiko noqu cauravou Tevita, ke o raica dua na cauravou dau tiko na breakfast show na Fiji TV, Tevita Nawadra, ena noqu cauravou. A resign mai o koya baleta ni rai sa dua na neitou dairy farm na belavu. Me cicivaka o koya na belavu ya. Gauna sa lai resign kina, sa qai ratou tukuna na Fiji TV, sa resign, cicivaka tiko ga na breakfast show. Keitou na saumi iko 300 na dola dua na siga. E rua ga na aua, lako ga o koya na 6, suka mai na 8, na saumi koya na TV, 300 na dola dua na aua. Au sa qai raica tiko, sa lako cake tiko ga na ka e cakava tiko na Kalou. Mai na loma ni bai ni vale turu ya, taunamu e cula tu ga i vale. Levu na ka e laurai, na kacabote mai ni uca ena loma ni vanua ya. Dua na ka e specialist kina na Kalou, me dau vakayagataka na veika beci me vakadinadinataka kina na nona na kaukauwa. Veigauna taucoko e dau cakava na Kalou e dua na ka me laveta cake kina na noqu bula. Na yaloqu au kaya, Turaga, mo ni cecere tiko ga meu lolovira tiko ga o yau. Na ka edaidai au na via vunau tiko ena dua na ulutaga lekaleka, na bula e tiko ga vei Jisu. Mai na veiyalayalati makawa, ira na Iperiu, ira na Isireli, era waraka tiko na sucu ni Mesaia. Gauna cava, vanua cava, ena koro cava, ra sega ni kila ni sa sucu ena loma ni koro o Peceliema. Rau sa kauti koya o Meri kei Marica, ni mosoti au, Meri kei Josefa, me rau kauti koya me lai cabori o Jisu. Tu mai kea na tamata ni Kalou o Simioni. Na gauna qai roqoti Jisu kina o koya, sa kila o koya qo na gone e namaki ka waraki tiko. Kaya o koya ni qai laiva na loma ni tamata me lako ena vakacegu, sa raica rawa na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. O iko mo na raici Jisu, mo na kunei Jisu, mo tauri Jisu, mo drau lako vata kei Jisu. Baleta na bula e tiko ga vua. Sa raica rawa na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Na gauna qoka na veimataqali wainimate sa veiveisau ga mai. Baleta sa sega ni walia rawa na mate, na veimataqali wainimate e bulia na tamata. So na wainimate, kaya vei au e dua na vuniwai dauveisele, levu na veiwainimate kece e tiko na kena side effect. Levu na tamata tauvimate era mate, sega ni ra mate mai na mate e tauvi ira, era mate mai na wainimate era gunuva. Ya na ka e bulia vuravura. E kaya o Simioni, sa raica rawa na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. E dua na ka na yaca i Jisu. Au a cici sobu tiko ena dua na 1997 qo. Au caka lotu tiko ena vica na koro, au sega tiko ni moce. Ena loma ni rua na bogi, bogi ni Lotulevu, bogi ni Vakaraubuka. Mataka lailai ni Vakarauwai, au lako sobu tiko ena dua na motoka meu lai vunau ena dua na program e vakarautaka na matanitu mai na taoni mai Rakiraki. Ra lako kece mai kina na youth kece vakadua i Rakiraki. Lai dola e dua na minisita ni matanitu, o au meu vunau ena program ya. Au sa cici sobu tiko ena air condition ni motoka, batabata qai lako tiko na sere ni lotu, au moce. Moce sara tu ga, donumaka dua na delana levu. Qai lutu na motoka qo. Au vakila ga ni sa biuta na gaunisala. Sega tale ni rawa na masu, au sa kaci ga, Jisu. Qai vuka sobu na motoka qo kei na boto ni baba i ra. O ira kece na lori era muri au tu yani sa ra kele. Tamata qo sa mate. O ira na cici mai liu me ra lako yani na bati ni gaunisala, na bati ni delana koya e lutu kina ya. Ra qai raica ni sa reverse tale mai vakataki koya na motoka i loma ni gaunisala. Au luvata na beleti, au curu i tuba, sega mada ga ni dua na drakusi vua na motoka. Au kaya, Setani, cakava ga na ka o via cakava kina na noqu bula, o na mai bulia tiko ga na noqu tuku ni yalo. Na veika e cakava na tevoro ki na nomu bula, ni tiko o Jisu, ya na nomu tuku ni yalo. Sega ni dua na dredre, baleta na veidredre kece, na vanua ya ena saravi kina na Kalou. Kaya tiko o Simioni, sa raica rawa na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Lululu vei koya e yasamu, tukuna vei koya, iko sa raici koya. Mo raici koya. Dua na ka na totoka ni bula vata kei Jisu. Worship team, dua tale mada na sere. Baleta sa iotioti tiko ni bogi. Mataka keitou sa na biubiu. A tuva tale tu na ituvatuva ni mataka. Dodonu me keitou na live tiko ni mataka vei iratou mai Amerika. Keitou cancel taka baleta ni sa na veicalati vata kei na gauna ni neitou lako. Na qai caka beka na macawa mai qo. Tiko na neitou program vata kei ira mai Igiladi. Ia qo na gauna donu. Baleta Amerika. Baleta na vanua qo ka Ovalau. O ratou mai Amerika, ra na qai macawa mai qo. Io Ovalau. Na South Park. Nomu bogi na bogi nikua. Tukuni yalo tiko Radini. Dua na ka na kena mosimosi na tukuni yalo ya. Ia sa rau vakila na kamikamica ni qaravi Kalou, sa rau tekivu rau cakacaka na gone, na ulumatua kei koya e tarava. Ka kece e dau tukuni yalo ni tiko o Jisu. Dua tale mada ga vei keda na sere. Tukuna tiko vaqo ko Simioni, na gauna sa roqoti Jisu kina, qai kaya vaqo ko koya, ena tikina e 30, "For my eyes have seen your salvation." Na vosa oqo na salvation, e dua na bula e tiko kece i loma na vakacegu, na reki kei na veivakalougatataki. Koya e sega ni solia rawa o vuravura. My eyes have seen your salvation. Na gauna e sa lai yacova kina o Sakiusa na delana cecere ni tutu vakacakacaka. Sa lai nodra iliuliu na daukumuna na ivakacavacava. Turaga ena nona vanua. tamata vutuniyau, sega ni vakila o koya e dua na bula e talei. Qai waraka o koya me lako mai o Jisu mai Jeriko, qai tukuna o koya, au lai raica mada se vakacava tu na irairai kei na bula ni turaga oqo. Na gauna lako yani o koya sa qai lai kabata cake o koya na vu ni lolo me rawa ni raici Jisu. Lako yani o Jisu ena ruku ni vu ni lolo ya, qai ta cake, qai kaciva na yacana, Sakiusa, kevu mai. Se bera vakadua ni rau sota, sa kila na yacana o Jisu. Baleta kila tiko o Jisu dua na gagadre titobu e tiko vei Sakiusa. Sega ni solia rawa na nona itutu cecere vakacakacaka, nona itutu cecere vakavanua, se na nona itutu vakavutuniyau. Kaya o koya, kemusu mai, au na tiko na nomu vale ni edaidai. Na gauna e curu kina o Jisu ena vale nei Sakiusa, qai vaqo ko Jisu, sa qai yaco na bula ena vale oqo. Sega tu ni dua na bula e solia na nona itutu vakacakacaka, nona turaga kei na nona vutuniyau, na bula e tiko ga vei Jisu. Au kila ni keitou tiko mai Navua, au se tiko na mataivalu, Radini e qasenivuli tiko mai Navua. A qai tauvimate na luvequ. Na luvequ koya gone vei te. O Oni. Cicivaki valenibula, sa ambulance taki sara ga mai Suva. Vosavosa vei au na vuniwai mai Navua. Iko dua na tama ni gone lialia. Baleta au lako yani au raica ni davo tiko, tukuna vei Radini, e cava yaco vei koya? Sega, keitou masumasu na lima, o koya veiciciyaki tiko. Baleta sara ga qo sa davo. Au tukuna vei vuniwai, o na watiqu, tukuna o koya ni qai 5 ga na kaloko e veiciciyaki tiko ga. Tukuna vuniwai, kua ni lasutaki au na vuniwai. Na gone qo sa tauvimate makawa, koya sa pneumonia, cicivaki Suva. Yaco yani Suva, cocoba na veimataqali misini ena nodra ICU na gone Piku. Ratou lako mai na vuniwai. Ratou mai kaya vei au, ya na luvemu? Io, na luvequ. Kaya ratou vei au, vosota. Koya e vinaka ga me mate. Baleta ke bula, iko sa na susuga tu e dua na paralasi. Na vosa ya. Au sa lako ga yani, au lai sa dabe ena yasa ni loga ni luvequ. Au sa tabaki koya tu ena veimataqali misini e cocoba tu e gusuna, serena. Au sa kaya vua na Kalou, Turaga, au se cauravou, au sa qaravi kemuni. Era lako na cauravou na veilasa vakavuravura. Au sa qaravi kemuni tu ga. Baleta na cava, Turaga? Jemesa 1:17, na veika vinaka kece e taka mai cake. E tabu, au sega ni ciqoma. Mo ni vakataka mai loma ni noqu vale na paralasi, baleta ni a kaya, ka vinaka kece e taka mai cake. Ni vakabula na luvequ. Se ratou tu cake tu ga na vuniwai ka ratou tukuna vinaka cake me mate. Sa duri cake na luvequ qoka. Au cavuraka kece na misini e cocoba tu vua. Au keveti koya mai tuba, e bula na luvequ. Baleta e dua na yaca. Tukuna o Simioni, sa raica rawa na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Sega ni kaya koya, sa rogoca rawa na daligaqu, se sa vakasamataka rawa na noqu vakasama. Sa raica rawa na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Ni da raica na itukutuku ya, koya tukuna koya, ni laiva nomuni tamata me lako ena vakacegu. Se via kaya o Simioni, vakamatei au nikua, Turaga. Baleta na bula ni totoka ni bula qoka kei na bula sa bera mai, koya sara ga au sa roqota tu qo. Sa raica rawa na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Au kila ni sega ni kauti iko mai vakacalaka na Kalou. Dua dina na ka e via tukuna na Kalou vei keda, vakadinataka nomu veiwekani vata kei au. Kakua ni o rogoci au tu ga, mo na raici au. O na qai raica na bula. E dua tani na yaca mai na veiyaca kece ga. Na yaca i Jisu, ni kaciva o Patimio, Jisu na luve i Tevita, lomani au mai, kaya o Jisu mai, lako mai vei au. E donu nomu kaci, e donu na yaca o kaciva. Lako mai vei au, come to me. A yaco mai matana o Patimio. Tukuna o Jisu, tukuna ga mai na cava meu cakava. Ni o kilai Jisu, na cava ga o tukuna vua ena cakava. Tell me what you want me to do for you. That blind man said, "Lord, I want to regain my sight." Jesus answered, "Receive your sight." You can receive your healing tonight. You can receive a financial breakthrough tonight. You can receive your prosperity tonight. You can receive your family breakthrough tonight. In the name of Jesus. Na yaca i Jisu. Yaca se bera vakadua ni bau veisau. Never change and never fail. Au vakasamataka Dua ga na sauka ni koro mai Jeriko. Sega ni dua na valenibula e tu i kea. Sega tale ga ni dua na wainimate e tu i kea. E tu ga i kea na valenibula ni veivalenibula kece ga. Na pawa ni yaca i Jisu. Ciqoma kina o Patimio e dua na yaloka ni matana vou. Na bogi daidai, na yaca oqo ka e tiko sara ga e yasamu, e yawa na isulu o tokara. A solia mai vei au na message nikua meu tukuna vei iko, se au vakadeitaka ga, io, e dina. Lako vei Jisu. Tiko vua na vinaka. Worship team, dua tale mada na sere ena bogi ni siga daidai. Vakasosou vua na Kalou. Yaca ni bula. Vei ira kece na tauvi vukavuka e lawa vakaivola tabu me ra biu tani na sauka ni koro. Kua ni ra wiliki tale me ra lewe ni koro. Baleta era sa tauvi ira e dua na mate vakatokai me tawa savasava. Ra lako tiko yani na lewe vuqa kei ira na tisaipeli ena dua na sauka ni koro. Sa rogo cake mai e dua na qaqa ni sere ni dua na tamata vukavuka, koya me na lai vulica e dua na sere. Na sere ya na kena qaqana ga, tawa savasava. Unclean. Na gauna era sa lako yani kina na sauka ni koro ya, sa laga mai na sere e dua na vukavuka. Tawa savasava, tawa savasava. Sa ra ciribu. Ira kece ra muri Jisu tu, wili kina o ratou na tisaipeli. Baleta ya na lawa, ni o sa rogoca, dro. Kakua ni tarai iko na vukavuka. Baleta na cagi e rawa ni kauta mai vei iko na vukavuka. Nomu sa voleka sara vua, sa rawa ni o tauvi vukavuka. Ra qai dro. Na gauna era dro kina ya, qai vakadodonutaka na vukavuka oqo e dua na Turaga, Jisu Karisito. Sa kaila mai o koya, veitarataravi, tawa savasava, unclean, tawa savasava, tawa savasava. Sa vakadodonu tu ga yani na Turaga oqo. Sa tekiduru na vukavuka, qai laveta na ligana. Ke o ni vinakata meu savasava, ni vakasavasavataki au. Qai kaya o Jisu, au sa vinakata mo savasava. Qai dodoka na ligana, qai tarai koya, sega wale ga ni volekati koya. Qai vunauca na vukavuka, yali na vukavuka. Kaya o Simioni, sa raica rawa na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Rawa ni levei iko kece o vuravura. Na Kalou oqo ena vakadodonu yani mai vei iko. Baleta o koya ga na yaca e soli mai me rawa kina na bula. Koya e tiko vua na iwali ni nomu leqa, na isau ni nomu vakatataro. Na cava sa sega ni rawa, e rawa vua. Kaya tiko na iVola Tabu, na veika sa dredre vei keda na tamata, sa rawarawa sara vua na Kalou. Vanua cava vakarorogo tiko mai kina, valagi, e sa i Viti cava, Niusiladi, Ositerelia, Igiladi, Europe taucoko, Idia, Pakistan, se vei na vanua vakarorogo tiko mai kina. Na Kalou ena sotavi iko ena siga vinaka edaidai. Dua na yaca e kilai tiko mai lomalagi, na yaca i Jisu. Tukuna o Paula, ni sa i Jisu Karisito ga keitou sa boi vinaka kina ena mata ni Kalou. Dua tale na sere, worship team. A vakarau cava tiko vei keda na ivunau. A namata tiko vua na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu. itikotiko kina na kai Roma ena drano ga mai Kalili, na baravi mai Katara. Levu na ibulubulu era tu i kea. Vanua tale ga ni nodra susu vuaka na kai Roma. Qai dua na turaga qai curumi koya na tevoro, e matata tiko vakavinaka vei keda. Na kaukauwa ni curumi tevoro qoka, na veika kece era vakasaga mai Katara me ra vakabula na wekadra, sa sega ni rawa. Ra vesuki koya na veimataqali ivesu, wili kina na senicodo. E drutilaka o koya. Na vosa vakaviti qo na drutilaka, e sega ni dredre na nona vakacavukataka. Drutilaka na veimataqali ivesu, wili kina na senicodo. Era vakaisulutaki koya, luvata na isulu. Ena veibogi sa dau qai kaikaila tu. Taura na veivatu qai yacaraka i yagona me sa vakamavotaki koya tu ga vakataki koya. Baleta e sega ga ni dua na tevoro, e udolu na tevoro. Veika kece era vakasaga sa ra qai dro tani mai kea ni sa se bula tu se tamata tu, sa tevoro tu na nona ivukivuki. Dua na gauna ni sa baci vakaivukivukitaki koya tu mai na udolu na tevoro oqo, qai rai mai vaqo ko i baravi, sa butu yani vanua na Turaga o Jisu Karisito. Sa cici sara ga mai na tevoro qoka, na curumi tevoro oqo, qai mai cuvu e yava i Jisu. Kaya o koya, Jisu na Luve ni Kalou cecere sara, o ni sa lako beka mai mo ni mai lewai keimami? Jesus, the Son of the Most High God, you came to torment us. Kila tiko o Setani, dua ga na yaca e rawa ni vakararawataki koya, na yaca i Jisu ga. Tukuna o Jisu, what is your name? Legion. Legion, na mataivalu ni Roma, e sivita na 3000 na tamata, qai dua na legion. Ena mabale, 3000 vakacaca na tevoro curu tu. What is your name? Legion. Io, legion qo, ko na udolu na tevoro qo, sa surrender kece tu ki na yava i Jisu. Ni vakatalai keimami vei ira na vuaka. Qai ra curumi ira na vuaka. Ra qai lako mai na kai Katara. Sa manoa tu na tamata kila qo. Sa vakaisulu, sa bula vinaka. Baleta ga ni rau sota vata kei Jisu. Rerevaka tiko beka na tevoro. Vica sagavulu na tevoro rerevaka tiko. Au vinakata meu tukuna vei iko, e dua na yaca ko e raica o Simioni. Sega ni a vaqo ka o Josefa, Simioni, qo Jisu. Se ka o Meri, qo ko parofisaitaki. Sega. Na gauna ga e raica kina, sa convict na Yalo Tabu ki vei Simioni me tukuna e dua na vosa vei keda edaidai, sa raica rawa na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Bula e tiko ga vei Jisu. Sega tale ni dua na yaca, na yaca i Jisu duadua ga. E tiko kina na nomu vinaka, tiko kina, sega ni lotu. The name of the salvation is in the name, the person, Jesus Christ. Not a religion or the church, the name of Jesus. Koya na yaca e uasivia na veiyaca kece ga. Na veivanua kece o lako kina, koya ena dau lako vata kei iko. Na gauna o tu duadua kina, koya e tiko baleta ni yacana o Imanueli. Koya ena tiko vata ga kei keda na veigauna kece. Sega vakadua ni na laivi keda meda dau lako tu vakaluveniyali. Ka koya rawa ni luveniyali na luve ni laione, se guilecava na tini ni gone na luvena dina, koya na sega ni laivi iko vakadua mo luveniyali. Dua tale mada ga vei keda ni sere ni se bera ni cava vei keda na noda ivunau ena bogi edaidai. Jisu. Sa fail kece vakadua na wai ni mate. Sa ra vakadinadinataka na vuniwai vua na marama turaga balavu. Keimami sa sega ni rawa ni rawata. Qai tukuni vaqo na iVola Tabu, na qai rogoca o koya na itukutuku kei Jisu. When she heard about Jesus, tukuna o koya, au meu na tara ga na tutu ni nona isulu. Na sekodi ga tara kina na tutu ga ni isulu nei Jisu. Qai mutu vakasauri na idavedave ni dra. The flow of her blood was dried up. Sega wale ga ni maca, sa vakila o koya gona ni sa bula vinaka. A vakila tale ga o Jisu ni sa release mai vua e dua na kaukauwa. Somebody touch me. Kaya o Pita, Turaga, na veidrigidrigi ni tamata ni qai kaya e dua tarai kemuni, no. Somebody touch me. And who is that somebody tonight? Somebody touch me. I can feel the power comes out of me. Qai cici mai na marama qo qai mai cuva. Tu e o tarai kemuni. Luvequ yalewa, daughter, your faith has made you well. Na yaca ga i Jisu e muduka na idavedave ni dra. Na yaca ga i Jisu e vakila o koya ni sa bula vinaka. Ia o Jisu tale ga sa vakila ni sa release mai vei koya e dua na power special for that lady, for that woman. There's a power tonight just special for you. It's a special power just for you. Kakua ni laiva me calati iko na power qo. The power to conquer that disease, that problem. This name is a problem solver. Na yaca i Jisu, na yaca ni veisereki. Mudu kina na idavedave ni dra. Tukuna vaqo ko Meri kei Marica, Turaga, ni a tiko i ke ka sega ni ciba na ganei keirau. Tukuna o koya, drau na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka drau vakabauta. Vei na vanua dau biuta kina na yagona, dau biliga tani na vatu, qai kaya o koya, Lasarusa. Na domo ga i Jisu e rogoca rawa o Lasarusa. Sa bogi va, ni mate e dua na tamata, na imatai ni ka ena bula, the bacteria to decompose the body. Va na siga sa valu tiko na bacteria, sa da rauta me ra kaya, sa bona, sa mate, sa bona, e dina. Baleta na bona kei na mate ya bogi va, se power tiko ga na yaca i Jisu. Na gauna ga e kaci kina o Jisu, Lasarusa, qai mate kece na bacteria, qai pabu tale na uto, yavala kece na nave, rogo na daliga, rai na mata, tucake mai. Kena iVola Tabu vavalagi, Lazarus, come forth. 30 na ikabakaba soqo. Davo tiko i ra o Lasarusa. Koya e vesu tu na yavana na ligana. Vesu vata tu na tolona kei na ligana, yavana ruarua. E vesu tu ga, come forth. Qai taubale cake mai na yava vesu qo kei na 30 na ikabakaba. Sa mai yaco i cake, qai kaya o Jisu, dou qai sereki koya. Na power e tiko ena yaca i Jisu, rawa ni taubale kina na yava vesuki, na yaca ga i Jisu. Koya tukuna o Simioni, sa raica rawa na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Dua na sere, worship team. Au sa veisureti ena bogi edaidai. Come to Jesus. Come and receive your portion tonight. Kakua ni vakaberabera, lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Dua na ka e special e vakarautaka tiko na Kalou vei iko ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu Jisu. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. sega ni dua ena lesu tale lala. Vinaka vakalevu Jisu. Rua na ka e sega ni dau yaco ena loma ni bai ni Kalou. Matai, ko e sega ni Kalou dau vakacalaka. Kena ikarua, e sega ni Kalou dau vakatovotovo. Na program na yakavi nikua e sega ni vakacalaka, sega tale ga ni vakatovotovo. Ke sa vakayarayarataki iko mai nikua o koya, e kila o koya ni dua dina na ka e gadrevi kina o koya ki na nomu bula. Sega ni vakatovotovo na bogi edaidai. Sega tale ga ni vakacalaka. O sa nanuma, au lai saravi ira tabacakacaka tu, ena sega ni sarava rawa e dua na ka. Na Kalou e vakayarayarataki iko mai, tukuna na iVola Tabu. Sega ni dua e lako wale mai vei au vakavo ni vakayarayarataki koya mai o Tamaqu. E dua dina na ka e vakayarayarataki iko mai kina na Kalou ena bogi edaidai. Au vakabauta ni sega ni Kalou dau vakacalaka. Sega tale ga ni Kalou dau vakatovotovo. Iko e lailai na nomu kilai iko vakataki iko, baleta iko rawa ni kila ga na noa nikua, na Kalou sa lesuva oti mai na nomu veimataka. Dua beka na ka o na lai lako curuma. Sa via takoso kina o Jiova Sama edaidai me maroroi iko, me rawa ni o calata na vakacalaka e yaco ki na nomu bula. Au rawa ni talanoataka e udolu na italanoa na vanua ni veivakalotutaki kei ira era vakatulewa cala, ka yaco ki na nodra bula. Au sega ni vakaukauwataki iko. Au kila tiko ga ni sega ni vakacalaka na nona kauti iko mai na bogi edaidai na Turaga. Koya e kauti iko mai. Au kaciva tiko e dua na cauravou mai Nadi. Au kaya vei koya, au sa na tukuna rawa vei iko na kemu imatemate. O iko na lai danisi, o na lauvacu, o na tavulaka na ulumu, o na koma tu me yacova dua nomu mate. Oti ga e rua na macawa, rau lai danisi vata kei watina. Mani dua e vocuki koya na yasa ni vale ga ni danisi, tavulaka na uluna. Kau i Lautoka, cicivaki sara i Suva, sa lai tu na ICU. Au tiko noqu valenivolavola, sa siro yani na watina. Kaya ko Talatala, kila na cauravou ni a kaciva mai Nadi, ni na lauvacu, ena tavulaka na uluna, na watiqu. Keirau a lako vata sara ga i danisi. Sa tiko qo ko koya na loma ni valenibula levu i Suva na ICU. Au kerea ga Talatala, kerea ni masulaki koya me bula. Au kaya, Lewa, dou lai vakarautaka ga na nona soqo ni veibulu. Baleta o koya sa cata na bula ena bogi ya. Sa no choice. Koya me sa na ciqoma na mate. Au na sega ni rawa ni masu. Baleta na Kalou ga ka tukuna vei au ni kena imatemate ya, koya sara ga e sa na rogoci. Oti ga vica na siga sa mate na cauravou ya. Koya kau kaya kina ni sega ni dau vakacalaka na Kalou oqo. E sega tale ga ni dau vakatovotovo. Au sega ni tukuna oqo meu vakarerei iko. Au tukuna ga ni sa yaco, ni sa vakayarayarataki iko mai na Kalou, koya sa lesuva oti tiko mai na nomu veimataka. Ka lelevu ena cakava vei iko. Na laga tale ga e dua na sere oqo, au sureti iko mai vei Jisu. Na matalotu o lewena, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Ke dua e kaya ni lotu ca o lewena tiko, ko sega ni kila na nona iVola Tabu. Sega ni rawa ni da na lotu vata kece, ena duidui ga na veitiki ni yago i Karisito. Ia me da qarava ga na ulu ni soqosoqo lotu, na yaca gona oqo o Jisu Karisito. Laga tale ga na sere qoka. Ke sa nomu vakatulewa mo kakua ni o lako mai. Kaya vaqo na Kalou, au worship team. Kaya na Kalou vei Isikeli, uvuca na davui Isikeli. Kevaka e dua e rogoca na davui, ke dua e sega ni rogoca na davui e mate, nona drau na taroga vei iko. Ia ke dua e mate ni sa rogoca na davui, nona mate sa na qai baleti koya. Na davui na vosa ni Kalou, au sa uvuca sara nikua vakavinaka vei iko. Au sa vuluvulu tale ga na mata ni Kalou. Ke qai yaco vei iko e dua na ka mo mate, Turaga, nona lako i eli kei na nona mate, sa na sega ni tarogi vei au na nona dra. Baleta sa vakamatatataka sara vei iko ni vu ni bula ga na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ke sa yavala tiko na yalomu, lako mai. Na Yalo Tabu sa yavalata tiko na yalomu. Kila tiko o koya na cava e tiko mai ena nomu veimataka. Laga tale ga dua na sere, worship team. Au sa na veimasulaki kemuni kece na wekaqu ni lako cake mai na bogi edaidai. Sega ni dua na lesu tale lala na bogi nikua. Kalou ena vakatalei iko nikua ena dua na veivakalougatataki. Lako mai vei Jisu na wekaqu. Koya e tu qori e yasamu ena sega ni vakabulai iko. Ena sega tale ga ni na sotavi iko. O iko ga o na duri duadua ena mata ni Kalou. Lako mai vei Jisu na wekaqu. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Lako mai, lako mai, kua ni madua. Lako mai vei Jisu. Sa cava vei keda na veisureti? Na gauna sa ra tagi tiko kina na baba ni waqa, era kacivi Noa. Isa Noa, dolava mada na katuba. Tukuna o Noa. Tagi tale tu ga o Noa ena loma ni waqa, ni kilai ira vakavinaka na tagi tiko yani oya. Tukuna o koya, na ki ni waqa oqo e sega ni tiko vei au. So na gauna da dau vakacalakataka kina na dola ni katuba ni bula. Da qai dau sasaga meda lako tale mai kina sa so. Vinaka vakalevu na lako mai na bogi edaidai. Au lako ga mai qo ka meu mai tukuna ni dua ga na yaca ni bula, na yaca i Jisu. Nodaru isoqosoqo lotu, nodaru dela ni yavu, nodaru itutu vakavanua, vakalotu, vakamatanitu, na yaca kece qori e sega ni tiko kina na bula. Na yaca i Jisu duadua ga. Duidui na ivalu eda dui valuta tiko, duidui tale ga na icolacola. Se o vakarorogo tiko mai valagi, e sa i vuravura cava o tiko mai kina, na Kalou, na Kalou ni veiyasana kece ga. Rawa ni sotavi iko na bogi edaidai. Daru na masu ni vakatutusa, baleta ni daru tamata ivalavala ca. Na ivalavala ca e ka kaukauwa. Avakuki 1:13, e savasava na mata ni Kalou, sega ni raica rawa o koya na ivalavala ca. O yali ni tiko na ivalavala ca. Na ivalavala ca e vakacavukataka nomu veiwekani vata kei na Kalou. Aisea 59:1, 2. Sega ni lekaleka ni Kalou, na liga ni Kalou me dau ni veivakabulai, bibi na daligana me rogo na nodaru masu. Nomudou ivalavala ca ga e tawasei kemudou mai vei au. Kena ikatolu, koya e vakadomobula, Roma 6:23. Sau ni valavala ca na mate. The penalty of sin is death. Ia qai solisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu. Daru na masu gona ni vakatutusa me vosoti kedaru na Kalou. Koya talatala, au vakatutusa na veisiga, sega ni dua na veisau. Baleta iko vakatutusa tiko ga mai na tebe ni gusumu. Roma 10 tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Qo me dua na masu ni vakatutusa cecere duadua mo cakava vua na Kalou. Bobo na matamu. Vakamurimuri au ena qaqa ni masu lekaleka oqo mai na vu ni yalomu. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa. Sa uqeta na yaloqu meu lako mai vei kemuni. Au sa kerea na nomuni veivosoti. Ni vosota kece na noqu malumalumu, ni bokoca na noqu ivalavala ca. Na bogi nikua Turaga, au sa biuta e dua na vakatulewa. Meu sa tauri kemuni Jisu, mo ni sa noqu Tui. Ni liu Turaga, au sa na muria na mawe ni yavamuni. Ke dua na lewa me yaco kina noqu bula, nomuni lewa ga Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga. Au sa marau. Sa bokoci kece noqu cala. Sa volai na yacaqu na ivola ni bula. Sa noqu na bula tawamudu. Ena vuku i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Era sega tale ga ni gadrevi au, era gadrevi kemuni. Ia o kemuni ni a kaya, o ira kece era lako mai vei au, au na sega tale ni qai laivi ira me ra lako tu valuveniyali. Ni valuta na nodra ivalu me nodra nomuni qaqa. Colata na nodra icolacola me nodra nomuni vakacegu. Vakabulai ira me ra vakacaucautaki kemuni. Dolava vei ira na veikatuba e sega ni sogota rawa na tamata, me ra tukuniyalotaka ni bula e tiko dina ga vei kemuni. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Amen. Laveta na ligamu ka tauvimate. Tauvimate, toso sara mai liu. Sagai iko sara mai liu. Sagai iko mai liu. Meda na mai veimasulaki e liu oqo. Vei kemuni na wekaqu sega ni tauvimate, ni gadreva tale tiko e dua na ka, tou na qai masu yani. Toso sara mai liu, toso sara mai liu tauvimate. Kua ni madua ni o tauvimate. Au talanoataka niu a paralasi. Au tauvimate. Ia qai laurai kina na mana ni yaca i Jisu. Toso mai liu, toso mai vale i liu. Lako mai, toso sara mai liu. Tovolea mo vagalalataki ira na sa sasaga tiko mai me ra mai masulaki. Dou lako mai na dauniveiqaravi. Meda mai veimasulaki. Kemuni kece na dauniveiqaravi na veimatalotu vaKarisito, qo na noda ivalu vata qo. Sega ni da duidui. Joni a raica na lomalagi vou. Tukuna o koya e sega ni raica kina e dua na valenilotu. Kena valenilotu ga na Kalou. Da kakua ni kauta mai na noda yaca ni lotu me wasei keda. Niu sa tukuna na dauniveiqaravi, lako mai, lako mai. Se o AG, se o New Methodist, se o Apostle, se o CMF, se o Wesele. Totoka, vinaka vakalevu vakatawa. Mai Kalaba. Nomudou lako mai nikua. Na ivakaraitaki ni da matavuvale vata kece tiko. Matalotu cava o lewena, eda dua vata kece tiko. Ena yaca i Jisu. Veitauriliga kece, ni veitauriliga, veitauriliga kece na tauvimate. Namaka tiko ni na vakabulai iko na Kalou. Kalou na vakabulai iko ena bogi edaidai. Vakabauta na Kalou. Tukuna tiko o Joni, oqo ga na kaukauwa dou na rawai vuravura kina. Vuravura, ya na mate tauvi iko tiko qori. Cakacaka ni butobuto. Oqo ga na kaukauwa dou na rawai vuravura kina, nomudou vakabauta. Vakabauta na Kalou. Raica rawa na nomu sereki, nomu vakabulai. Da cuva ena masu. Era lako mai vei kemuni Turaga, ni ra vakila ni dina na nomuni vosa ena bogi edaidai, ni bula e tiko ga vei kemuni. Ni tara mai na uludra ki na boto ni yavadra, Ni vakavinakataka na mona, na mata, na daliga, na ivi, na uto, na yate, na davuibuco, na yatevuso, na sucu, na kato ni gone, na daku, na qurulasawa, na ilokiloki, na dibi, na suitu, ni sereka na vanua e vesuki, vakabula na vanua e mate, ni vakama na wakatu ni mate, me ra bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Kemuni na Kalou, na Kalou dau veivakabulai. Turaga, au sa vunauca na mate ni uto, na turudrau balavu, na tubu ni dra, na mate ni suka, na cegu oca, mate ni batabata, na buawa ni mata, Turaga, na cegu oca, na leqa ni mate ni kuli, koya e tauvi koya tiko na rheumatic heart disease, rau rua na gone yalewa me rau bula, mo ni vakarokorokotaki kina na neimami Kalou. Tagutuva kece na curse, tagutuva na cakacaka ni butobuto. Biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, ni a kaya na ka dou na sereka e vuravura, au na sereka mai lomalagi. Au sa sereka na bula. Koya e tauvi koya tiko na kidney stone, me biuti koya ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, au sa raica na ligamuni mana. Sa tarai ira edaidai, sa yaco na bula. O ni a kaya au sa lako mai me rawa na bula, na bula e rawa vakalevu sara. Sa tadola na daliga, sa rai vakavinaka na mata, sa vinaka tale na icegu, sa bula na veitiki ni yago kece ga. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Keda kece na lako mai na bogi edaidai, au kila ni sega ni o na tukuna kece mai vei au na cava o gadreva. E dua na ka e vakayarayarataki iko mai kina na Kalou. Vakarau meda na masu. Na bogi au tukuna vua na Kalou e tolu na ka me cakava vei iko na vula Epereli qo. Baleta tukuna o koya vei Patimeo, tukuna mai vei au na cava meu cakava vei iko. Ni vakarau meda na masu qo, na gauna o na bobo kina, cavuta vua na Kalou e tolu na ka me na cakava vei iko na vula o Epereli qo. Bobo taucoko, laveta cake na ligamu imatau. Na lave ni liga imatau, rua na kena ibalebale. Surrender, kena ikarua, receive victory. Ciqoma nikua na nomu qaqa. Cavuta sara vua na Kalou e tolu na ka me na cakava vei iko ena loma ni vula oqo. Turaga, au boletaki kemuni. Baleta o ni a kaya, kevaka e dua e vosa doudou, me vosa doudou ga ena yacamuni Jisu. Au boletaki kemuni Turaga ni o ni na cakava na ka era gadreva. Baleta o kemuni e nomuni o vuravura kei na veika kece ga e sinai kina. So era gadreva na bula vutuniyau. So era gadreva na bula e vakalougatataki. So era gadreva na promotion. So era gadreva me cici na bisinisi. So era gadreva na waqa, na motoka, na vale. So era gadreva Turaga na vinaka ni matavuvale. So era gadreva Turaga na lako i valagi. So era gadreva Turaga me toso tale na nodra bisinisi na vanua era sa yaco tiko kina na gauna oqo. Turaga, e duidui na ka era gadreva, e dua ga na kena iwali, sai kemuni ga Jisu. Kemuni ni a kaya vei keimami, ke dua e vosa doudou ena yacamuni ga Jisu. Au boletaki kemuni ni ni na cakava na tolu na ka era cavuta, sega ni baleta me rogo kina e dua, me laveti ga kina na yacamuni Jisu. Au sa vakila Turaga ni sa rogoci na masu. Na tolu na ka era cavuta edaidai sa na yaco me ivakadinadina ni nodra vakaio me ra lako mai vei kemuni. Valuta na nodra ivalu sa nodra nomuni qaqa. Colata nodra icolacola sa nodra nomuni vakacegu. Vakalougatataka na matalotu vaKarisito cava era tiko kina, me ra lai lewe ni lotu vinaka, me ra ivakadinadina ni bula o ni sa solia vei ira na bogi ni siga edaidai. Tagutuvi kece vakadua na curse, vakarusai na cakacaka ni butobuto, na kece ni tamata e vakasagai ira tu mai. Era sa sereki ka vagalalataki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na veivakalougatataki. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veilaveti. Vinaka vakalevu na katuba tatadolodolo e Viti kei na veiyasai vuravura. Ira na vakarorogo tiko mai nikua, era na sega ni na calata na ka levu ni sa na cakava na Kalou ki na nodra bula. Vinaka vakalevu sara Turaga, mo ni vakalagilagi ka vakacerecerei na Kalou. Ni vakalougatataka na yanuyanu o Ovalau. Ni vakalougatataka na yasana o Lomaiviti. Ni vakalougatataki Viti Turaga. Ni vakalougatataka na koro oqo o Levuka. E levu kina na veika lelevu vivinaka. Me rogo dokai, laveti kina na yacamuni na Kalou. Vakalougatataka na veimatalotu kece vaKarisito. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yaca e dua bau, yaca i Jisu Karisito na neimami Tui, neimami Turaga, neimami iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Amen. Naka. Qo lesu nikua na Kalou sa sotavi iko. Kakua ni o lako me na volai na yacamu. Na inaki ni kena volai na yacamu sa tukuna oti vei kemuni na bogi. Ni o da masu vaqo e dro na yalo velavela, koya e vakatotogani keda tiko. Iko lai tu ga na vanua dravuisiga. Tiko na gauna o wele kina, koya e lesu mai tataviraki, koto mai koya e vitu cava vakalevu. Inaki ni kena volai na yacamu, ke o wele o iko, keitou me keitou na masulaki iko tiko. Kena ikarua, tiko na lesoni mo na tuberi kina me vakaukauwataki kina nomu bula vakayalo. Sega tale ni dua na ka eda na matua kina, na vosa duadua ga ni Kalou. E dau tukuni tu ya na veivakalotutaki. The church will grow bigger through evangelism. And the church will grow warmer through fellowship. The church will grow matured through the word. Eda na matua na noda bula vakayalo ena vosa ni Kalou. Rau dua vei keda na sere, vakavinavinakataka rawa na Kalou na nona sa sotavi iko ena bogi edaidai. Na iVola Tabu e tukuna na vakabauta na noda vakanuinuitaka e dua na ka e se bera ni laurai. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Laga vei keda e dua na sere, talatala qase na Central East Division, mai tinia tiko vei keda na lotu ena bogi edaidai. Ni lai lotu vakavinaka vua na Kalou. Ni bera ni laga na sere, va ga na ka meu na tukuna vei kemuni. Na matalotu o lewena, soqosoqo lotu vinaka. Matai ni ka, ni o sa lesu nikua, lai wili Vola Tabu vakalevu. Na iVola Tabu ena vakaukauwataka na nomu vakabauta. Na vakabauta na vakamalumalumutaki vuravura kina. Kena ikarua, masu vakalevu. Ni levu nomu masu ena rere o Setani. Kaya o Jisu mai Kecisemani, masu me kakua ni mudu, kakua ni rawa i kemudou na vere. Veisautaka. Mudu na masu, sa na rawa iko na vere. Kena ikatolu, kua ni cakava tale e dua na ka ca. Na Kalou sa bokoca nomu ivalavala ca, sa na tekivu me na doladolava vei iko na veika tu mai vinaka. Kena ikava, lako sara i lotu. Na matalotu o lewena, lai tukuna vei father, se o talatala, se o vakatawa, au sa veisau meu vakayagataki ena loma ni lotu. Da veilomani vakalevu, o Jisu sa voleka tiko ni lesu mai. Laga vei keda e dua na sere, vakalougatataki kemuni na Kalou. ni vosa vinakataki. Ni o ni sa Kalou cecere, ni o ni sa Kalou dina. O ni sa dina tiko ga na neimami Kalou. Keimami sa vakavinavinaka ena yakavi nikua, na yakavi ni nomuni veitakosotaki. Yakavi e dua tani kina na ka o ni cakava. Mai saravi kina o kemuni ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Era lako mai vei kemuni na luvemuni ena yakavi ni siga nikua. Baleta na bula e sega ni tu e vuravura, na bula e tiko vei kemuni na neimami Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na yakavi ni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na nomuni vakayarayarataka mai na bula. Se bula vakacava na bula mai kina. Ia na yakavi nikua Turaga, e dua na yakavi o ni sa veitalevi, veivakadeitaki, veiseleki, ka ia na veivakabulai, na tauvimate taucoko sa veivakabulai na Kalou mai vei kemuni ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. O Setani kei na nona ilawalawa era sa yali taucoko. Sega ni dua na qaqa e kune. O ni sa veivakadeitaki na Kalou. Ni o kemuni ga na iVakabula ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na draki ni solia. Rawa ni mai vaqo na kena irairai. Ia keimami sa laveta tiko ga vei kemuni na vakavinavinaka, na vakarokoroko, na lagilagi me nomuni duadua ga na neimami Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga. Era lesu na luvemuni Turaga. Duidui na sala era gole mai kina. Duidui na vanua era lako mai kina. Duidui na ka era lako, era toso tiko mai kina ena yakavi ni siga nikua. Ia na yakavi ni siga edaidai, era sa lesu na nomuni vakacegu. Era sa lesu na qaqa. Era sa lesu na galala. Era sa lesu na nomuni veivakabulai na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na matavuvale duadua era lako tiko mai. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakadeitaka Turaga na yalo i keimami me keimami vakanamata tiko ga vei kemuni. Vinaka vakalevu na vakatubura cake na nodra bula ni vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga ena bula taucoko, Ovalau kei na nodra kawa taucoko ena vakabulai ena kaukauwa ni yacamuni o Jisu. Vinaka vakalevu nomuni tamata e gusumuni tiko ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na ilumu na kaukauwa. Vinaka vakalevu sara Turaga ni na vakayagataka tiko na nodra bula ena kena vakateitaki na itukutuku vinaka Turaga. Vinaka vakalevu me kakua ni dua e rusa me keimami rawata taucoko na bula. Vinaka vakalevu na bula ni matavuvale, nodratou bula na praise and worship team. Vinaka vakalevu na bula ni dauniveiqaravi, matalotu, soqosoqo lotu vaKarisito, na veiyasana taucoko, na veikoro yadua. Turaga, keimami sa laveta tiko Turaga na vakavinavinaka vei kemuni. Ni vakalevutaka na raivotu, na ilumu kei na kena kaukauwa me kakua ni dua e rusa. Turaga me ra vakabulai taucoko ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na ilakolako lesu, ni qai maroroya, ni qai vakalougatataka. Sobuti keimami na nomuni vakacegu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na lakolako lesu i Viti Levu. Vinaka vakalevu Turaga na vanua era dui gole mai kina Turaga. Era sauma mai na sau levu Turaga. Ia kemuni na Kalou dau veisasomi ga vakadodonu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni sa vakarorogo na masu oqo. Vinaka vakalevu na Yalomuni ni tiko maliwai keimami. Masu ena vakavinavinaka sega na tani, sa nomuni o Jisu, neimami Turaga ka iVakabula duadua ga. Amen and amen and amen. Kerea mada vakacobocobo taucoko mada ga vua na Kalou. Vinaka vakalevu na yaco tiko mai na yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu, au solia tale tiko vei iratou na dauniveiqaravi. Tiko na veika eratou na kacivaka tiko ena kena tarai cake tiko ga na bula ni noda voleka tiko ga vua na Kalou. Kevaka e sa volai tiko na yacamu, kevaka e sega, lako vua dua na qase ni lotu me volai tiko na yacamu, me ratou masu tiko na dauniveiqaravi, ena ratou kila tale tiko ga ni na tiko na veituvatuva, ratou na vakawasea tiko na vosa ni Kalou, ratou sa kila tiko. Kakua ni guilecava na isoqosoqo lotu vinaka, na isoqosoqo lotu lewena tiko na gauna oqo. Laveta cake ga na nomu bula ni veiqaravi, bula ni lotu, bula ni nomu toso tiko vua ena vakataotioti ni gauna. Lako tale vei keda e dua na sere, lululu mada ga vei koya e dabe tu qori, tu cake tu qori yasamu, se dabe tu qori yasamu. Bless-taki koya ena yaca ni Gone Turaga o Jisu ena yakavi vinaka ni siga nidai. Haleluya. Laga vei keda e dua na sere ena yakavi ni siga nikua. Sa vinaka ni da veitosoyaki tiko ga yani. Vica ga na itukutuku gadreva me na kacivaki rawa yani na yakavi edaidai. Na siga ni mataka na tekivu tiko kina, au kila ni sa kacivaki oti tiko na turaga na qase levu, vakadewataka tiko kina ni tiko e dua na lesoni ni na oti qo. Me na lai tarai tiko kina nomu bula, vakaukauwataki kina na nomu bula vakayalo. Au vakabauta ni keda kece na tiko i baravi qo, na gole mai Levuka vakaviti, se i Vagadaci, se i Kalabu i cake qo, se i Baba, se tiko sara mai na tikotiko ni siteseni, se i gole sara mai Nasova, se na bareki ni valeniveivesu i cake, se i draiba sara. Da kila kece tiko na itikotiko ni lotu ni All Nation ena bati ni rara qo. Tekivu ni mataka, ke o galala, na 1 ga na aua, ke balavu sara, 1 ga na aua. Na rua na bogi tou sa curuma tiko qo, keva tou pasedetaka, e loma ni 100 na pasede, e 30 na pasede tou sa ciciva rawa na bogi nikua. Ena qai lai tarai tiko na lesoni ya, 70 na pasede, vakataucokotaki kina nomu bula, vakaukauwataki kina nomu bula vakayalo, ni nomu veiwekani vata kei na Kalou. Vei kemudou na wekaqu i Baba, kevaka dredre tiko na siro mai, dou na qai raica mai, kevaka e dua e vinakata me solia tu na nona itikotiko, vei kemudou na tiko i Baba. Me na gadrevi me na lai caka tu yani kina na lesoni qo, dou na qai mai vakadewataka ga na mataka lailai ni mataka, mai vakadewataka rawa ga vei talatala qase, na wasewase Lomaiviti, qai tekivu na yakavi, sa na tekivu yani i Baba, ka na vakadewataki tiko yani na vanua cava i Baba me na vakayacori kina na lesoni qo. Na veitosoyaki, na nomuni lesulesu vei kemuni na gole mai Vagadaci, se na veivanua tale eso, ke sa tiko sara na gagadre, mo ni sokumuni kemuni vata ena dua na vanua, caka kina na lesoni, ni qai kauta ga mai na mataka lailai ni mataka. Io, vakacacana sara, vakadeitaki tale tiko ga na yakavi nikua, na tekivu tiko na mataka. Na vale ga se na itikotiko ni lotu vei talatala qase na wasewase Lomaiviti. Tekivu i ke na mataka, vei kemuni na gole mai Lovoni, sa na tekivu tale tiko ga mai, au kila ni sa kacivaka oti na vale mai Lovoni, ko na vakayacori kina e Saumatua, na vakayacori kina na vuli, na tekivu tiko na mataka. Kua ni calata, rawa ni taraitaki tiko kina, taraitaki tiko kina na bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Vakadua tale, gusudra tiko na turaga na italatala qase, na wasewase Lomaiviti, na vakavinavinaka vakalevu sara. Tiko na turaga na qase levu, au kila ni turaga oso sara, vakavinavinakataki ni solia na nomuni gauna, rawa kina ni mai nanumi tu na neimami vanua. Na loma ni vanua oqo i Ovalau, au kila ni qaqa ni nomuni masu, sa vakalougatataki o Lomaiviti taucoko. Vinaka vakalevu na nomuni yalovinaka, turaga na qase levu, ena vukudra na italatala qase ni wasewase Lomaiviti, sa noqu masu. Au sa vakadewataka tiko na vakavinavinaka vakalevu sara. Nomuni solia nomuni gauna, na vukui keimami na kai Lomaiviti. Na kena sagai me bula na neimami vanua. Vinaka vakalevu sara na yalovinaka. Sa mai teivaki dua na nomuni sore ni kau, bula ni vosa ni Kalou, vakalougatataki. Au vakabauta ni dua na yabaki vinaka kei Ovalau, yabaki vinaka kei Lomaiviti na yabaki qo. A vakavinavinakataki tale ga turaga na talatala qase ni Central Eastern Division. Turaga na talatala qase Peni Moi, vinaka vakalevu sara na nomuni vakaiotaka tu. Soli tu mai na nodra bula na matasere rogorogo vinaka. Era tu qo i dakuqu, turaga na marama, rogorogo vinaka na domoni sere. Gusudra kece tiko na kai Lomaiviti. Era tiko na yakavi edaidai, na loma ni noqu vanua qo Ovalau. Vinaka vakalevu sara na yalovinaka. Vinaka vakalevu na veivakarautaki, vinaka vakalevu na kena kauwaitaki tu mai na kerekere gole tu yani na yakavi edaidai. Vakavinavinakataka tale tiko ga na nodra bula tale ga na itokani vakatawa ni lotu Wesele. Au kila ni tiko tale ga Father ni Anglican, vinaka vakalevu sara na ni tiko rawa ena yakavi edaidai. Vei kemuni kece na tiko rawa, vei kemudou na gole mai na siteseni ni ovisa, vinaka vakalevu sara na tiko rawa, noda mai tokona vata tiko na cakacaka ni Kalou. Na oti tale ga qo, na qai kau tiko ga mai dua na veleti ni soli. Ra ga ni na kau tiko mai na veleti ni soli, da mai teiteivaki mada vua na tamata ni Kalou. Kila ni ra biubiu tiko mai, ka iko kaburaka. Dua na gauna na lai tatamusuki kina. Na gauna ga ni noda vuli na yakavi. Ena vale na itikotiko vei talatala qase, na tekivutaki tiko na veimama ni 6, kei na 7 na kaloko. Se 6 kei na 7. Loma ni dua na aua ya, 6 kei na 7 na kaloko ena yakavi ni mataka. Dua ga na aua, loma ni macawa vica oqo, ena vakarokorokotaki kina vei keda na Kalou. Vinaka vakalevu sara. Kauta cake sara tu mai nomu soli, dua na ka mai teivaka tu vua na Kalou, dua sara vei keda na sere. Marautaki tiko na noda mai tiko ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu sara. And my